Todos ustedes que hayan podido venir en este acto de la botadura de un barco, que es una construcción nueva, de nuestra nueva gestión, es la séptima botadura de barco nuevo, es un barquito para la pesca artesanal que va a operar en el puerto de Rawson para la pesca de langostino. Este barco, la empresa armadora que sería el prioritario es el Grupo San Isidro, es un cliente VIP, que decimos nosotros, son no solo clientes, son amigos y bueno, han confiado en nosotros en la construcción de 2 barcos en forma simultánea, así que nosotros tenemos que cumplir las expectativas no solo de las performance en el funcionamiento, sino en el tiempo de construcción, así que creemos que vamos por buen camino, así que queremos felicitar a la empresa que haya apostado en invertir, en seguir generando tecnología y que hayan elegido a Quequén y a nosotros, creo que nos orgullece, así que creo que la comunidad de Necochea que está luchando por recuperar la actividad de la pesca, esto nos ayuda mucho y por otro lado, tener a las autoridades del puerto y las autoridades de la municipalidad creo que nos ayuda a pensar de que entre todos podemos recuperar una actividad que puede generar muchas fuentes de trabajo. Ustedes calculen que aquí son más de 5.000 horas de trabajo, es un barco construido, netamente diseñado por el grupo nuestro, ingenieros formados en la UTN de Mar del Plata, trabajadores y como símbolo de lo que es la construcción, voy a dar un solo ejemplo que ahí van a entender lo que es una construcción. En este barco hemos tomado gente que han venido a trabajar, a desarrollar tareas de limpieza, pintura, como ayudantes. Y en estos 8 meses, esa misma gente han terminado soldando, quiere decir que han aprendido un oficio en solo 8 meses. Creo que eso es lo que para mí simboliza la pesca. Y creo que nosotros dentro de lo que es la pesca estamos en una pequeña escala de lo que es la actividad. Hay mucho por hacer, Necochea lo necesita, así que para mí lo más importante es que estén toda la comunidad de Necochea consustanciada, no con nosotros, sino con la industria pesquera. Así que la empresa armadora nos ha honrado con la posibilidad de tener una madrina. La madrina de este barco va a ser la presidenta del consorcio Puerto de Quequén. Eso simboliza lo que es el rumbo que quiere tomar la comunidad de Necochea en recuperar la pesca y ojalá lo logremos. Hay la presencia de todos los gremios intervinientes aquí presentes, que hoy por hoy, producto de contar con parcialmente la actividad, todavía no pueden sentirse parte de esa cadena de valor, pero creo que es el desafío y ojalá lo logremos. Quisiera que rápidamente, porque el agua apremia y tenemos que tirarlo, queremos ver si el barco flota, tengo mis dudas. Quisiera que un poco lo saluden a la empresa armadora, piensen que eso es una empresa que tiene más de 1.500 empleados, más de 15 barcos, piensen que esa gente ha venido a invertir en Necochea, así que a ellos tenemos que felicitarlos y bueno, quisiera que se arrimen, a ver si para saludarlos la comunidad de Necochea y después, bueno, Jimena, que va a ser la madrina, también que dé un mensajito si puede, así que Sebastián. ¿Qué tal? ¿Cómo les va a todos? La verdad que para nosotros la botadura de un barco siempre es un momento muy especial. Desde el Grupo San Isidro hemos empezado un proceso de renovación de flota. Bueno, el Codastre va a ser la que nos toca actualmente. Hoy tuve la oportunidad de recorrer un poquito el barco y bueno, la verdad que me sorprendió muchos de los detalles y el cariño que le había puesto Hugo y su equipo. Así que te agradezco muchísimo, Hugo, por todo lo que han hecho acá en este barco. También desde el Grupo San Isidro lo que entendemos es que debemos cuidar el producto, la materia prima y generar un máximo aprovechamiento del recurso. Este barco tiene una lavadora de pescado, cosa que para mí es muy importante. En este tipo de flota es una innovación y la verdad es que eso nos va a permitir hacer langostino entero y llegar a los mercados más exigentes del mundo. Bueno, no quiero olvidar de agradecer a las autoridades aquí presentes. Hoy estuve hablando con la gente de prefectura, la gente del puerto, que bueno, también nuestra madrina de este barco.
Así que, bueno, es un momento especial y, bueno, les agradezco nuevamente, Hugo, quiero destacar a tu equipo que ha estado involucrado en esta construcción y sé que también dentro del equipo nuestro, del Grupo San Isidro, hay varios chicos que se han involucrado en forma muy firme y han acompañado todo este proceso. Así que, bueno, como decía Hugo, que el agua nos corre, no quiero demorar más el tema. Muchas gracias a todos. Bueno, gracias. Quisiera que un poquito las autoridades locales, antes de que hable Jimena, por ahí el prefecto, quien también trabajamos en forma mancomunada, pueda expresar su sentimiento en esto, porque ellos lo llevan en la sangre, todo lo que es la navegación y el control de la seguridad de la vida humana en el mar. Muchas gracias, Hugo. Bueno, en principio felicitar al grupo y a vos, Hugo, por esta nueva botadura. La prefectura entiende desde la planificación del buque, que es simplemente un dibujo sobre un papel, hasta su concreción y cuando operan directamente. Hoy cuando hablaba con los representantes de la empresa, una de las cuestiones que la reflejaba, que este es un momento muy importante y que se asemeja en distancia con tener un hijo. A partir de ahora y que este buque empiece a flotar, ese nombre va a resonar, sus responsabilidades y su cariño va a ser totalmente importante para cada uno de la empresa y siempre va a radicar en nosotros esa mirada del Codaste. ¿Dónde anda el Codaste? Yo estuve en el Codaste, y que el Codaste seguramente va a tener muchas navegaciones y muchos éxitos porque fue con hecho no solamente con profesionalidad, sino con cariño. Te felicito, Hugo. Bueno, muchas gracias y me voy a permitir antes que, bueno, vamos a llamar a la madrina, que es la presidenta del consorcio, que nos ha honrado con la distinción de poder, que va a ser la que va siempre a bregar por el Codaste surque las aguas con eficiencia. Voy a permitirme un saludo muy especial a dos personas, a mi hijo, a mi socio Guillermo, marplatense, que me permite poder desarrollar la actividad en Necochea. Es un marplatense que ama su ciudad, pero dice, vamos a invertir en Necochea. Y a todos los profesionales que trabajamos y los trabajadores, ojalá logremos que la industria se instale acá en Necochea, que es mi anhelo. Jimena, te paso la posta, me despido. Hola, buenos días a todos. En principio, agradecer la posibilidad de ser madrina de un bien, un barco que ha sido creado en mi ciudad, en mi comunidad, por alguien también de mi comunidad como es Hugo. Pensemos que esto es la producción de un bien no primarizado, lo cual hace que haya una cadena de valor extra. Agradecerte a vos, Hugo, que no sé por dónde andás, acá estás charlando atrás mío, por el enorme labor que hacen al Grupo San Isidro, por confiar en esta empresa, por confiar en nosotros, por confiar en nuestra comunidad. Recién hablábamos de lo que pasó con un muelle que no pudo hacerse en nuestra ciudad y hubiese representado seguramente una gran inversión, no solamente en dinero, sino en la historia para poder generar trabajo. A cada uno y a cada una de las trabajadoras del astillero, a la presencia de los gremios, en un contexto tan complejo como estamos viviendo a nivel país, en la defensa inclaudicable de las fuentes de trabajo. No hay ser humano desechable. Eso es un discurso inventado. Si hubiera seres humanos desechables, esto no se podría haber hecho. Yo agradezco enormemente estar viviendo este momento que es histórico, que Hugo no afloje en la reactivación de la industria pesquera, que pueda haber presentado un proyecto, que el consorcio lo ha aprobado, que el viernes, si llegamos, obviamente vamos a estar presentando el contrato ya específicamente con los directores del consorcio que vieron con agrado y hubo una aprobación por mayoría absoluta de lo que se presentó como un proyecto para reactivar la pesca. Es fundamental generar fuentes de trabajo. Pensemos que todas las sociedades en todos los momentos históricos, si algo han estudiado, es la evolución del trabajo humano. No es algo menor contar con el trabajo como acto creativo. Es fundamental que los sindicatos sean fuertes, que defiendan las fuentes de trabajo. Lo hemos visto con los serenos de buque en este momento. Tenemos 16 familias por fuera de la inclusión laboral por una resolución nacional que quita la obligatoriedad de la contratación.
y no se pudo defender ese trabajo porque particularmente es una resolución hecha desde el gobierno nacional. Creo fuertemente en la generación de trabajo, creo en los empresarios argentinos, quienes tienen que generar trabajo. Yo vengo de ese lugar, no por siempre fui la primera trabajadora del Estado en mi familia, sino porque mi papá es quien tiene los lugares. Yo sé que es muy difícil, Hugo, lo que vos estás haciendo. Lleva mucho tiempo, muchos años. Empujar, no te canses nunca, y no nos dejes tampoco, porque yo sé que cuando te calentás decís yo me voy a ir, no te vayas porque se necesita gente como vos que siga soñando que es posible reactivar la industria y que claramente te vamos a acompañar en eso. Muchas gracias a todos y hoy que sea un día de celebración. Gracias. Creo que ahora no sé cómo sigue. Roberto, les cuento, Roberto es la persona que trabaja en el área técnica, empezó cuando se fundó Astillero Banoni, tiene sus 80 años y es el líder del equipo técnico. El cura va a dar unas palabras, va a bendecir la embarcación. Siempre es una buena razón que decide el trabajo humano, sobre todo cuando se promueve y se sostiene más allá de las adversidades. Así que vamos a pedirle a Dios que siga sosteniendo esta esperanza para los que bendiga de manera particular a los que suban al codaje, ¿no? Pero también para que todos nosotros que estamos aquí, ¿no? Realmente contemos siempre con esta fuente de trabajo que es tan importante. Nos vamos a poner en presencia de Dios, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Oh Dios, de quien desciende la plenitud de toda la bendición, y hacia quien sube la oración del que te bendice. Protege con amor a tus servidores que confiadamente presentan ante ti este instrumento de trabajo, y concédeles que con actividad infatigable colaboren en el perfeccionamiento de la creación, ganen su sustento y el de los suyos, ayuden al progreso de la sociedad humana y alaben sin cesar la gloria de tu nombre. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Dios te salve María. Amén. Y que la bendición de Dios Todopoderoso, que es Padre, Hijo y Espíritu Santo, descienda a nosotros, descienda en esta bendita embarcación y nos otorgue la paz. Amén. Bueno, muchas felicidades, ¿eh? Bueno, Jimena, no sé si Damián está por ahí. Vamos a la madrina. Y ya después nos vamos a ir corriendo un poquito para acá. Vamos a empezar con la maniobra. Ahora tiras la botella. Y